Selamat datang. Good afternoon. Trai whātalo whātu le paia man mamalu i le nei a uli mātango fi o le asfaraile. So le e sa o ale mea le ai e maanga ia sa o ale mea o le ngufongo fole fale. E maanga ia sa o asi mea lea o le ngofole fale ka o koala e ingule ipuki ka o koala e ingule ipuki. Leki o a foi ia ko akele o le au a foi. O le au la wasa si o tātou tunu o le pai e. Awa le mafuanga kōngua le ko ke vaaya kua i le kele o whawhita uli le e tutupo mai si o tātou tunu. O ngat kua inga mea langia. E maanga ia sa o asi mea le o le moe ala e alu fee solo, alu la wasa solo. Ai le iloa la e paku ele maka. Ia, o le aso wharai le aia. O le aso pupu. Aso pupu ia mātou. Awa mātou e mangawa o mga luenga i le sfulua le sfarili. O le aso tatalo le tantanunga whaamuselemi. Le sfarili o le aso tatalo lona winga. E manawa o mga luenga i le tau le se fululua i le asfaraile, ia ai o le afaletasi anga i lua, ia o le lato was taimi whapitoa lea o lea foi tatalo, le aso tatalo. Ia lea le asfaraile le telen whai mai kako, o le aso le tupu, o le aso i le tupu i le tele o niso i la tōna e pei e totongi le asfaraile. Ai fo i la ua makua i wha spray wha solo a koa, makua i wha aulelei wha solo a koa, ai makua i wha i awai kering whai mai e. Ia, le a tau savea, o le su e o le me whai ai vai tangata. Ia! O winga lava nā leo langa nei, lea tātou te soifua mo tātou wola ai. Te leo whawhita uli, te leo mea tutupu, ia te le foi e tua inga, foi le tūlanga o whawhiwhianga e, te le fia, te le lawan fia, il te le tupulanga. Ai mai se lava i le whaai unga lava vai aso. Lea la iei las whaile nei, ia, se whai foi po whea mea e a foi, e whai ai vai ala ave taxi. A whai a koa ni ile lea isku pewe mai, o le whe e sa o ile sko inga o le fuli, a le pia piko sili, ang sua mali e Ia toi e ofolo whātu, ma toi whātalo whātu mus ma le whāsoa. Ile nei vaenga o le fiafi le suafa man malo Yesu Keriso. Malo lava le soifua manuia. Malo tau atai, malo le langi e mama i lo tau pa ia mo lo tau mamalu a mai o tau. Ia e iai le taltanunga o lo tau whai tutu salava i tātou. E le alofa ma le anga le lei o lo tātou tapa au sili i le langi. Ia, whatalo whatuai wo mapa anga u malava o i lātou u malava ua avea lava. Ia le nei tangata whatau wha. Ia. Ma por kalame foi lea e tau te tulimata ia i le tele o aso le vai aso. Ia e ia isi aso e misi e tātou whaasoa. Ia e ia i fo isi aso te tango e whaasoa tuai por kalame nisi o le au whaasara lau i longa si o tātou atu nuu. Ia peia o na tau lau si la fia. Ia te au lava ia e ese lea o ngā. E ese lea o ngā. E ese a tangata mo la tau mawhauwhaunga. Ia o lesi lava tangata ia whai mai o le tūlanga lea o le aiafu. Ia o lesi tangata ia o la e iwi la tau o iailo tātou taitonunga e o ngālo tātou whasoa. Ia ese ai e pule lava tangata ia ilona finangalo. E lea i lava mase finangalo whai lea e sao o i se. E tonu le tangata i ona manatu, ai mai se lava i la tau o lo o tauti ngā lava i whaatinoina o le tūlanga lea wha ale whaasalalau.
ai mai se la tau ai longa la tau tau tua i tūlanga whaiwhasara lau, ia o company te tele o i la tau e tele o la tau so o tanga malpa ia malmalu si o tātou tunu ia o tātou. O le au whai ori, o le au whai ori po ani mata upu tātou te whaasoa ai. E tau mawhai lava mus male whaasoa, e matua i whaasoa tu lava tūlanga fo ilea ia iai se ao ngā, ia iai se tūlanga ea oa o ina matua i fuata ina i o tātou tangata, ai mai se lava le tele o whaasoa, ia o tūlanga lava lea i ngase a mālo si o tātou tunu pēia na tūla i mai le nei vai tau, e momoli atua i lava, le nganga o le whaafetai, ma le loto mau lalo i loto pa ia mo loto malu, ona o la o tau lango fai pea i lea aso, ma le aso whaamanuia tele, le tua ia te o tau malava, so se tawhai fia o le nei lalo langi, olo o tau alala ma tau awhifio ai, alofa tele atu, mo mole atu alofa anga mus ma whaasoa mo o tau malava. Whatalo whātu na i o tātou ta mā, mana i o tātou tina mātutua, o ao sina si o tātou tunu, o nisia o ala manuia, ia i tātou le whanau, a o tātou whianga iai mo tātou ngā ruenga whaatino i le aso, ma le aso, o le lātou tapu a i o le lātou tatalo, e whaiwina i manuia, ia taul manga uma o tātou ngā ruenga whaatino, whapena fo i ngā ruenga whai pea au tau sunga i whawhianga i ngā tau le langi. Whawhetai te le lava ta talo mo si o tātou atunu. E iai le taimi e iai lava nisi o tātou fo i lea e iai lo lātou langona mai se sau ia kākou. Ai vai. Ia te au lava ia e le mawhai o na ngalo ia te au o tau uma. Ai mai sena i o tātou tamamtina matua, ia male au whai ngā ruenga te tofi o le tua. Tātou whaafo ila ia o le vi inga i le tua, ona o lona lofa pule te tele, ua ia taita ina mailo tō soifua mo lo tātou wola i le nei vaengo le aso o le whai unga fo i le nei, ia o le vai aso o le nei fo i masina, ma o le whai unga fo i le nei, o le masina o le nei tau sanga ua tātou tū vai mai ai. To e lua aso, ia ono tātou tū vai atu roa lea ia se tema. Ua o tātou tonu la iai i le ofofongia o le alofa o le atua ia i tātou. E le whaavasena ina le alofa o le atua ia i tātou. Tele taimi tātou te leo su sta iai. Tele taimi o le makua i o kase kako whai mea pio. Ai, ia lavalo na ngalilei, ona e le mawhai ona ia tu ulafo ina i tātou lana whanau. Ole ma losi le tino, ma whauwhau e sili le anganga lea e mawhai ai, ona o tātou whaatino o tātou tiute. Ole poto ma le atamai, lea ua ia fōa ia i tātou. Ia awafo i o tātou fuafuanga uma, o mea tātou te ma whauwhau, o mea tātou te fua iai. Ia o mawhauwhaunga lava ia mai le atua. Di ia lo nā lofa e whaavau. Tele whaamanu yanga i so se awala. Ua ia fōa i mo i tātou. I so se awala e lewa aia mata. Ia awa fo i le tausinga o lo tātou wola mo lo tātou malosi. O tātou whai malanga ai i le nei lalolangi le tu mau ia whawhetai le atua, whawhetai tele, i loa lofa whamangalo fo i mai a te mātou lau whanau, pe a whapea ua mātou le tonu i lau sila whanga. Ia, nei te ua ngalo ia te aang. Ia, a veale nei tū lai e momoli atu ai ia whaamai senga, i le susunga ia tu i le epa whaawhitai sua, ia e tusai fo i malewala au pa ia ua whea i fo i se tasi o le ainga. Ia lea ua mai tala e tusai male la
whaasoa mātango fie ma le fionga ia leota, ia sa fuafua le sunga ia tu le epa malanga i New Zealand, ona o le vala aupa ia le tua i si o nausa lai titi, e ala i le malanga le maliu maleoti, pe tai ia, na atonu na utou whaasoa iai, pe o kai au e le whaapea e te uai ia si ia tamadi ia, na sunga tu le epa ia, a vele nei tu la e mo le toai fa mai senga mus mal fa soa se o watali ia po se uso foi ia ma pa anga uma lava mus mal fa soa e mo le toai fa mai senga ia te o tama ia po o le uso ia e tu sai foi ma le tu ua le maftanga ma se tasi o toto ivi ma ano ia te oe ia o le foi e pele ia te oe ia e le tau mate fo'i le maftanga sa tau mafuta mai ai, ia mai lava i le la iti si o tātou atunu sa moa, ia se ia o lava ina vala, ona o mafua anga te tau, ia lea ua wha amana vaina i le tua, ia lana ngā luenga, ia o le o langa lava ia wha pena, am ia lava e oti o i le li, am ia e wha nonoa, a wae fa mafana ina i la tau. Ia iai le fa mafana le atua, ia te oe, ona i o uso, ona i o tua whawhine, ia ai maise foi o le a inga poto, ona o le vala aupa ia, i le pele, ma le mamae, i lo o tau a inga, ma la o tau maftanga. Ia tona e au ngā foi le nea wanoa e momoli atuai ni wha mai senga ia te outou malava wo mapa anga pe a whapea o iai se siwa iai le vala upa ia le atua. Wha maa whana tele le atua ia te outou malava. Ai pea na saunoa sunga ia tu le epa o le tūlanga lea o le mafua anga ia te ilava ua collapse wo tausi le silala iai Samoa ia, o mea te tupu leo langa nei. O le taimile nei, ua matua i wha tupu la ia le tūlanga lea e tau o le heart attack. Sa au wha soa i fo i a pia, o le tausangan teo nei sa au wha soa i fo i le tūlanga lea o le ke ia i le collapse ia ma tuai lava le manava. O le maile o le heart attack. So o le mako e dangerous al mea. Kusol kamanga e le whaawasenga inga lo le kōlanga fo i lea o lo whamalo si kingo, o lo ko anga ke kolengi, o le tausinga, o mea aiso i fua malolo ina, po le a lava so se tuai ngol mea lea sa au fesilia tuai lava i la whaaswana, ia te o tau o lo iai tu langa le o le sila fia malanga vaa o auina, i le mafua anga o le mea lea o le heart attack, but because o ke whai aku lava uia, e le whaavase ngā, e le whaavase ngā e le mea se tangata so sesi lava. Pe whai mai e ke le ula, e ke le ingu pia, e ke ingu vai, e ke ai veggies, e ke le ai ingi meat, vegetarian. So le ilo al kamas pela sori. E le ilo al kamas pela. Whai aku ala ukala ia ona o le mafua anga tonu fo le na laina tu ua i al maftanga ia masio mātou tama. Nga fia ako inga ale asianga friends le tai au ia e salu ia matapena ia la pisi fo ila lo makomang. Oke ia le sa fai fo ila lo uma ko ia. Ko akele ia tu ainga tangata wa fia tu langa le na. Ole ale winga ole ua ofa wa vatua e se fa soa le mata upulea. Ole winga. Ole olanga nei. E aua le a fo ia e whainau wha pe atu. Enjoy the life while you can.
Enjoy ya tatou life while you can. Aua nei tu langa lea whapea o whamasino sino atu o whai mai. Wa ovalo ai pia, ovalo lo wamalo wa ai pia ngaro ai pia. Ia o isi koe ngā mea ia whai mai e lau le la po, body shame. Langa kele mea ngā, body shame, ni pia ngā. Ai, e se leo ngā o le tūlanga lea e ka ngofua mawhapea, sole. Ole enjoy your life o ngaka ia awa le ilo arkai pe ia o kaupala ai eleve taxi a le ai e taua ai pe wa fetu langa lea ona o ile tu sai fo i malvala au pa ia le tua ile tama o le uso o le tuangane ia e fasino le sunga ya tu le epa whaftai. Ia, o tūlanga le nā. Ai, e lau kala maali e le fia whamkalaku. E lau kala true oria. True oria. E isa ave taxi sa alu e lau pasese le po. E ao lang pasese voi lea i le po. Alu aku loi luma o se tasi o whalkalapu. Wa a mata on ka apele il whalkalapu a fianga vo il po. Lakula, ai whaku langa taxi sa au ka whau o se o uso e sto tolu. Makua i kokosa vai makua le loa se meanga pelu a kol mea ua ovale o ngā atulo. Kula taxi lau koing. Ngā ole fe punga i kokongo a kama, ka umal meo ai, pelo ma TV. Pelo ma TV leilo se mea. Vai a ku ia lau taxi whapea, kama ia makua whai kekenga ka, Ngā oso ar ka vale lau taxi, ele a koses fulu mika, ai koe ku, ngā kua taxi ar ka malo, mai kau mai. Whapeo o le whalkalapu le ngā piki la wali kokolu ia. Ngā oso kua li a koa ses fulumika ngā oso al kāwara ka malo, ai koe ku. Ngā le ku al kāwara ka malo, ka kala mar whai koa wha mai. Ia, leo kau ngu. Ia leo kau ngu. Ngā ala e whi ala e au kama. Ola kama le luma ia ngā kongia pasese ngā luma mai. Kai lava, driver, kai lava, ia oso i wafo. Oso maleska ngaka le wafo, driver, malo lava wafkai. Ala kama le kua ke i al kamalo i lunga. Ke i ala ave taxi i le kango mea le, ola kama le kua i long kau au. Fefe lo ma le taxi wapea, pe i le ua maua ui i, pe i au maua o la kakaria. Mare kango mea ka malo ar kau au le taxi fai mai uso. Mai, se meo whale kong, vai. Se au o se skai mi wha mamalo, vai, walaki le la veo ka vale. O meo o ngā, le ala mau e aso wapengi es whalaile, Wha apea la ve taxi ai e ilo ar kakale i kuanga ngā papa i mai ar kau au fai mai uso. Nā kula taxi, se mea kupu, mai, vai. Se whamamalo vai. Ao se skaimi whamamalo vai, walaki le la veo taxi. Aere a koses fulu mika ngā lua taxi, vai. Ele o kota la ve taxi leo ke whai aku ai, ngā fwoi la kou whapea. Pei au lea li, ile o kota, Ia vefa nei taimi e whataro whatuai pa ia malu ave taxi masia tātou atu nu vai makala. O le alfe au le momoli mai e le momoli mai kako kamai so story le makala o ko ai au kau whavalea. Ia vai o lau o man kokongit pase se angai kamali angai ele i momoli angai kama. Fataro fatu pa ia malu ave taxi malawa sa mo malie kofi ngalo le ai ele o kota. O kota ia se kia whakingonga ngalu e ngal kamaloa. Mo le afu alo whaanga leo se a kota mana ia whaasua ne fiafi. O tato mta upu momo ele umista to whasoa. Ele umista to whasoa.
tele yo tu ainga e me lo mai kaua I lunga o penga whailangi ma o kele fo infa so ko kero ngaka onga tu langa fo ilea o le whasea o le au pepese nea fo isa whasoa mai e se tasio whasoa nei lauli ua matua I to a te le lava le whasea a le au pepese o le au tusi pese I longa si o tātou atunu e le tūlanga lea o le malosi o le whaonga ina o lātou pese e nisi fo I o I lātou o lo o whaonga ina tūlanga leo le AI. O te manatua, pei au se mea o Januari, sa o whaasoa I po o te meo te sema tau sanga te au ten, na o whaasoa I mata o pule tau AI. Ia I lātou o lo o whaonga ina pese, a isi tangata ma o la na o mai istangata. Ia o whaonga ina fo I lea ua whaonga le tūlanga le tau o le AI. Ia ma whaonga ina leo upload I lunga ia la ko YouTube channels. Ia ma whaonga ina tō. O la tau lava ia mea tō tino. Ia nei te ua tele sa utala I le mata upulea. Ai o le vaenga leo te fi whaasoa ai. Ua matua I la ngona le whanoa noa I la tau. Ua matua I longa fo I le la tau tau tua si o tātou atunu e ala I le tāleni lea o le ele ngata I le tusi o pese. Fatu pese. Ma o la tau sua fo I pese mai le tele o tau sanga ia ele tau whailo. Ao kako wheka ngofi nge e koe ko lau lau uma mai kama makukua o kama sa sao I le tūlanga leo le fatu pese. Ia o kase ko akele. Lea la ua matua e pei fōlinga mai ua whaate tele ina lava le saulunga o lātou whaitionga ma le lātou tua lalo e le whaonga ina e lātou nei o nisi o uso le whaiala ko YouTube channel e whaonga ai. A o whanongolongo nei pese ia whaonga ai. Ia ulava ia malo o manatu, lo langona ia na oa ue le whapea e taea I fua fina ngalo, mai le whapea fo o sa ufaitionga ia I la tau lo la tau whanga inga le ai. O le tūlanga na ia o le vā o tau ma I la tau e o anga pese, e onga pese ia tos whanga. Ai o whanongolongo nge iai. Ua iai le tūlanga lea numerum o le muamua. Makua ia a fia lava le ngangana si o tātou atunu. Ele ngata I le wha leo ina o le ngangana, ia ma le tau sa o ina o le upu o lo whanga ina. Ia peos tūlanga na atonu e ia I se whapolenga fo I lea I lumana ia mai sena I o tātou whanau o lo whapea ona ele I whana nau mai. E o wale mele le la kakova ai kua so le longa winga e whana nau mai nisi o whanau le lumanai. O I ku ai ngā pese ia lea o le a kako whaalongolongo ai. O le langona whai mai o le lagona. Ele longa maa lia whafonga si o tātou tunu, whai mai a, o le ngangana. O se tasi leo mea sina si o tātou tunu, tātou te whaapele pele I ai mo tātou tausi I ai. Ia lea la peua I ai, ia, mana ia le finangalo le uso ia tō vai malai. O se tu alalo foi lea whapea, o se tu alalo ai a musu mai whaasoa, ele sau fe au iai, ai o se tu alalo. Ne I ai ni whaafita au lia tutupu mai, lea foi sa sau noa, sa whaalau iloa mai le uso ia malele Paulo, ia ila taulo whaenga la tō pese e au noa ma se whatananga. O tātou a ia Samoa, e ese le mamalu o le tātou anga nu, o le vafe alo ai, o e ai,
o le tūlanga fo ile a pea ka koka ko ola mai aso ka kola iki. A tātou mana o se mea, tātou te whaanoi. Lako ngale me se masima, e le i kai whaapea mai la ainga i la aso. Vai, a mai se le masu senge waku se masima, e avea e mamulu mea uma i le wha mole mole. E mamulu lava mea uma i le wha mole mole. Ai, ao tātou fua i ai le taimile nei. Wa ese foi i ale au ngā tupulanga i o tātou ola mai a tātou, whapupu o e story mele. A whapea te whina ngalo e te whaonga ina se pese a le ata maali i maleta. Mā ngai i o le tātou anganu. E tala noa i le vāwhea loai i a male tūlanga foi lea o le a foi. O le wha mole mole. O le wha mole mole. Mā ngai i o lea mea. E mā nei a foi le whasoa le uso ia asiata. I le tūlanga lea o e iainisio i la tau ua whkango fifo i lea ka kipi ia porkalame. Porkalame le ngata tauta iae ia mai la tau. Ua ngofo maka kipi. Ia ngā le velo i lunga ia mawaila ko kupe vai. O au e le kai yang alos whamakalanga. O au le stangata. O au le stangata. Ua whaisi le vau kero koe whaongaangi whaasoa asiata. Leo se asiata. Pe, ele i lewa kele foi. Ele i lewa kele foi. Sa ia ela o mawhawhawha pia le ai. Ai, na ole ya fionga ya li atawa sa vea male sunga ya tu le epa whaftai. Lea e masani ango ukango kipi la to whaasoa. Ia ona toe tu atu le ilunga o lo wana una ta inga ia wa ole kalaia ai foi. Ali atawa sa vea ia whaasoa. Ia ele ia ise feutana inga foi lea male uso ya tule epa ai paule mea sa ia ile felonga na inga foi lea mai le uso ya mase Josh Mase i tūlanga la ia ile va male sunga ya tule epa whaftai. O lo no ta inga tang fai foi lea toi e share atu la tau e sosani foi lea share. Ia wa e ia ile si ele i maua ia whaasoa tule epa. Ia whapele o kanko e share. Awa o le upumoni lava to te leila tau ele matamata pia o kanko foi lea share. Ai, ele whapea la o whai atu o te po te whasea al fina ngalo le uso ya asiata. Ia ulava ia. O te matua i o e ina lava ia ulava ia. Ona o le nei le tu. Ia. Ese lava tangata ia mo la tau fina ngalo. Ai, e ai foi le tu foi lea, pea no foi atu. Pea e foi le tu foi lea, o te le ioe foi fina ngalo le use asiata. Ona, ia ulava ia na oa, i le whapeo whai aku whapeo whakau ke e siaka. O ia ulava ia na oa. O le tā ua ia o le ngā luenga na iuso e kipi ma, ai, le au tau whaafonga i fina ngalo le uso. Ia, e le whai ngō fie, le ngā luenga, lea e whai lea aso, ma lea aso, ma lea aso, o le wha mau popo, o le tuu whaatasia, o mata upu, e whai e iai le la tau whaasoa, ia, e moni lava, ia, e pule lava tangata i e lona fina ngalo, i le nai tu, e pule lava, ai, o le popo le ngala le ia ta ule avato i lau tua lalo. La tua lalo ia i lato uma ia kako. O fo ia o le whapea o ke whala fia se mea. O a ule tangata o te fia te le whaile le tūlanga le nā o le whaasoa po kalame a le sunga ia li ataua. Whaasoa po kalame a sunga ia tu le epa. Ma e iai le lope ke ua po o le aso sā le ala asau. A tonu o tu ia i ngā ua iai se whai unga foile o le a whaangaka i ngā ono o tu e shea inga i an por kalame a naita maali ia sama sanio na o shea inga. Ai pinga e a uia whaasoa. E a le asto fina ngalo iai. Awa e iai le tu le lei. E te langona e oe lau fia. Ai e le whapea o le lau kango e whamalo si akula koule le atu te whaianga o lau pule whaitalia le nā paule mea
longo le lei ia le fionga por tofa ile vai malai ese le manga yo le mea longo le lei ngawa uma fai aku le lope uma fai o karango ai foi le uso awa tele avala o kiripi o fanga ina fasoa o nga kama i peila ale mea lenga fasoa ile sunga il tofa vai malai ile 5 milionga lea lenga o fanga kwa ngafi kama i mea langa o nga o kango lola i o au ia faali liu i o ulangona ese mai foi ile finangalo ale tofa ile vai malai ko maua mailan meanga ese maila mo le pu a ko kipi a ku sa o ai lunga ia pe tu langala na pe o lo o ia ile tu lunga tofa vai malai ai fai ngofie e mani no ama mama me uma ie loto mama o na wa tofa fonga tu yai vili mai kakarangoa luas full pasenge au ai valus full pasenge ale ai fa valus full pasenge siaka ia pe kai 50-50 fo oye fa koi fo ia anga vili ia le tofa vai malai e mani no me uma e loto mama ma ele ai fo ise ma ele ai fo i masa fe au o ke fia ke ai fua il finangalo oi fo o ko fai vai malai alanga ola sa ole leia langa ola sa ole leia afa pe e ai tu langa lea ole au mai o se faalenga le malie o to fai vai malai ona olana nga luenga olanga afu ola oanga effort fasola ko e alu sulu i e au mai ni mata upa tu fatasia ai o kango ko ekipi a ko ku ilunga ole me kongo alea mus makwa o valo ayaf e pe ole winga ngala ukala polea lavala le finangalo ale uso ya asiata e fofola mai sona fanga ule malie ke no la ko sawa o ke fai aku sawa e sa o le lei oi ai sea ele sa fe awanga ia me ko kingo o anga ia me ko kingo ia o te fa malulu atu ai fo ia te o le uso le uso lai titi ia la ke ia fia lai kiki fa malulu atu fo i to fai vai malai ia pe a fa pe a fo yo la sa si sila mai ai matou manisi o uso ia langa wa ula ese o kelo kaimi nga kama i penga kai fami nguke o kangofa nga fo ingale pingia kuai fai ma quotes ora fa so ia ai so se kaimi ala fa so o ke fa fe ka ia la le uso ya siata mo le mata upu o le afa la we telefos fa so mus mal fa so o le se sengala male au pu e akoa ai velo i lunga ngala makua i makafe la ya le po la ko sila kua o le ingi ulo ko inga ai songa fai ia tala noa ya la mea o le fa soa ia le alofa mus mal fa soa tala noa ya la mea tala noa le lei o lo ava noa ia le messenger e te vili ai le tō whain vai malai. Ia matala noa ila, ia pole ase lua whiutana inga. Ai awa a whapea e iai lavas tangata iai kūranga leo whaunumalo. Whapea e reia sau whiau whaunumalo. Ia, a tonu o le popo lenga lea o te popo lea ti ai. Wai wa aila mo ka haka e alofa. O le popo lenga leo ke pole akuai. O ngei inga makua i whaasanga loa la ia le tautai ia e pingi lau jano, e kasi ale strike lau jano, ban whaasolo akoa, terminate whaasolo akoa. Leanga nga o wo oat, nga o wo o iai. O le whaamaalosina ma le mase whautuanga o le alofa le whai atu. O le alofa le whai atu. Me pito sili o na tātou whawhetai o le nā ua saunoa mani no lava le tō whae vai malai. Po wala nā nisi o tō langona fo i lea whapea e ama i le tō whae vai malai. E pū le asiaka ianga me ko kingo.
e pule asiaka yanga me ko kingo. Ai, o le mea e whawhitai i tō whai malai. O lea e a mai lea wanoa, vili mai, tala noa mai, ia ono tātou whawha malama, ila, ia. Pe mau ases furuka la si uso ia siaka, ia. Pe la ikiki a siaka pe kele oe ai ua uma ona tala noa le lei masoa lau pule mea malama. Pe o tūlanga le na, pe o tūlanga na e le whapea o whai atu, o le alofa lava a musu mal whasoa ia outou. Leanga o leo te langona, ua monetize tau YouTube channel, ma ua maua fo ili tau wha manu yanga. Ai o le pōlenga la le iai, o loa la ina le, na iai tūlanga lea o le a wha mea uli loa ia mio le upo, ia eke, ia ia wako le YouTube ban fasolo akoa os famanatu os tu alalo male nganga e tumu le falo alo to mo falo alo e pes tu langa na wa ai foi la ngona mus ile le ia fo fola tu le mamea ele fa pea e ke alu faingi kala ya mama no le alu sa o le mea ai sea langa wa foi le ska ka le faia wa ai la ia ele fa pea o ke kango e kusi de lima ya ai mai ya o le fo ke faia ai e au nga fo ya wa ya e au nga o le ai le tūlanga lea o le fa atupula ia ma fa tele ina i tūlanga fo lea o le taumawhai e su i tūlanga fa ale pe ya o le mea i fai e tautai ya va penga ia ai alu alvaenga o le au fai ori. Kau maua mai. Aua kau ke pole fua o kou ngai, o kou ngā si siva mai am kou me ai le ai. O kou wa mea ko kingo ngā. Ia o le nā. Ua. O lea ua folinga mai ua. O la ua whailoa lo ia mai le. El ofisa whainga palota. Ia i la tau ua mai ale stalaina o la tau swafa. Mole whainga paloka lai kiki. Ele ngaka ia whaleali tasi. Ia ao vai maunga tolu fo. O te langona le nā ua tau silafia malava. O le nā ua tau silafia malava le tūlanga le waiak. Kei loa le me malie. Sole. Kase au palo kasole. Lua i kumalo. Kasi lua kolu fa lima ongo fiku walu iwas fusu kase fulu maletasi. Toa fa mai vai maunga tolu. Toa fitu mai fale alilitas. Oa ulo ke ofo ya fale alilikas. Ole upumongia. O ke makua i o wofo ia fale alikasi ia. Ele ai a sefe aua musi malfa soa iai ile nava enga. Ai, o leo te no fomo o mafaufau. O leo te mai tau atu ia fale alilitas. E faisi koa kele o ila tau lea e afo e saone tau va. Ai manatua fo ia whainga whaavae lava ia le whatuatua i le tua sa moatasi. Na o le toa tasi lava la tau sui e mawhai o na alu i le whainga palota. Ai se si sui e mana o e tau vā i le alo le whaamalu le fas. E mawhai o na alu tu toa tasi. Mantua fo ele melesa ia i le uso ia fiu. Pola na fionga i ministarang lango. Fiu Bonifacio. Sa alu whatu toa tasi. Ai sa muli lava i Taimia Road Show al whatuatua le tua sa mo tas e whapengana ao tātou whika atu la i le toa fitu lea tamo mo e mai i whainga paloka whalerikas o lona winga tātou fta ngofi la e whika whale mawhauwhau whika whale mawhauwhau ko a whapea e ko a kasi ia le sui al fast pe iai ma se sui al fast o alu whatutu atas. O lona winga, e ko a lima lea e o i lalo le fua al hero pipi.
o se mafaufau ia i whaitangata e fua nga i le whainga whaavae lava ia ale tātou ainga o whatuatua i le atua sa mo o tasi na o kako a maka mai ai. Kasi sui alu paloka a iaisesi alu i le sui a whaasui tutotasi. A kako fua kula iai, let's say we had 2 candidates. Kasi alu le fast, kasi tutotasi a alu lava fua al fast longa wingo. Ko a 5 fale a lili lea eo ile heropipi maka ukia. O le winga la inga koe kaulo o mangaku ia ile fale a lili. O longa winga, o ngisi ngei ka ngaka sa makua i kalo ma makua i o la kou au whakasi e fau umangei mea leanga ngā kupu mai. I le sa avea masui pale mia. O si o tātou atunu, kalo fai. O ke whasa o le posta se tasi fo i sui o tātou ai ngal fast. I lungo le. E pei wa kaumangongi leanga mai kako whainga pāloka lai kikile wa iai. Pei ua olmele wa iai. Ua le o fo i lea e o i se anganga mama. E pei e fōlinga mai wo e whaaleanga pāloka. E pei u fōlinga mai wo e whaaleanga pāloka. Ongi fuafuanga leanga o faufaunga leanga. Ai a whapea o aluar ka ngaka ia kau wā o ngā e whiamang malo. E fōringa mai fōi. E le o iai masesi o ka ngaka ngei o fia o ngā al fia kau kua ia whale alili. Pea al mea ngō whasoa koe angafi. Ngā ole ausu e mea ale mea le ia isole. Whai a koe fōi pēo kako vaifal ma fau wai. E pea fōringa mai wa kele aku sui wa feo sofi mai kaimingei. Ngai lo sui nka mo e pāloka kele. Kālo whai sole. Kālo whai ia whale alili. Ia. O le tōwa ia te tau. Ai o I lewa I loa tuai fōi. Tālo whai ia te outou ia sa whaia tau pulenga. Sui pāle mia. Kei lora o karasa au, ai longa koe mawase mings ka a whale alirikas. Ma, ai longa, upumongia, ai longa, e pule a whale alirila COVID filinga. Ai, wa lava ale mele ko ke sila ku ia Samoa. E pe fōlinga mai o le ua whaali mai lava I luma le mūkingi o le la. Ku ai ngaka ia sa makua I fau leanga I le afionga ia ona semo. Tālo whai. Ia. O ke le popole ei la uia. Awa o e maukingoa le afionga ia ona semo. O le ai nisi o tō whinga mau alulunga atu. Tō whinga le malo. Ole a o koula ia. Whea koe fo. Fefe, po angi mea I ko mawhau ngei. Ia, o kulanga ia I whakosinga. E le o koe kari kongu angisi ngā mea. Kako wo o mai lola ia vai monga tolu. O lote le iloa pe mo I wak whalonga. Kufai mai to o lua sui o le fast letter mo. Ia, tātou ngana whaingofie o le uso ia nonu le maunga la Ulu Williams mawia ia ma le sisunga ia Puala Tamai o le tamai tau atu ilunga o Facebook o tele mautinoa whai mai suina to o lua o lo tau vai lalo le vango whai al fast. O le mea la le tau o watu ai se manatu vai lava musi mal whaasoana nei. I nei fiafi. O le upumoni lava Samoa, ai mai se lava le tātou a inga o le whaatuatua I le atua Samoa watas. Ngā makua I la ngona lava lo whaanoanua. I lo wa ai atu I tustu singa isi tangata o le tātou aulangolango. Ua matua I ave ani tu a inga tu a inga le mafau. O ke ka ua mele o le mafau.
o tu a inga fai vale au noa mani wha moninga. Peiwa o lato ave ile fase a ile uso ya nonu tu langa le fai mai wala lau le fia fai mea wala lau le a male a kau wha valea il vaenga wha upufai ya ulawa ia e langona lo wha anoa noa. Aisea, o winga lava i o tātou pei a ole makukua ngaka. E pei e fōlinga mai fōi lea makua i papa u lava le tō whā maneitu a inga la fonga wha penei. Ai ole mea, e te tau ono tātou mawhau whau mō mua lelei. Ono tātou tala noa i lea. Ole mea le a tātou ole vave oso ai e lei va ai ini wha maoninga. Ole upu lava lea. Kasi lea ka su e mea kau wha valea le nganga alua su e mea. Ia, ka ilo iai. O lea tātou te tau mawhai fo i lea e tau sile fi le mu pei ona ngani mai aita maa palemia. A le pe vai atu pe ko ke o mai a ka kou ia koe whai a kala ia. Tu lau lawa fo i le uso ia nonu. E tele tu ai ngā whaamatalanga sa whai i o au ia. O lou o tau lava fina ngalo na au au. Ia. E le o le mea le na o lea tātou te nau iai. Ia, ulawa ia. O le mea lea tātou te nau iai. O le manu mālo mai o se sui o le fast. E tāsi lava le aununga lea e wha nau iai le tātou whai ngā mālo. Ia au sia le lua vai tolu. E makua i ka lepe ai kula fongo pi o ia ngā whai e ka ngakangi sa i lele malanga vaenga. O le aungare ngā. Le ai masesi mea o ka kou maka ia kai miu. Kele kea po aia maa lo mai tato whatua tua le tua sa motas. Kele kea. O po ai lawai man maa lo mai le whainga pālota. Ai wha petu lai mai sui al fast el waku i kongi o ai aini tu langa lea o le peye whasi pai. O le mea ngā le fionga al palemia male whainga malo. E mawhai ai la kou ngā o le mea le kau mawhai ai ka kou lea tangata nu o Samoa male au lango. Ia suia le tū la fono wha valea lea ngā whai e kuira epa. Aisea, a le mawhai, o le polonga ngā si o tātou atunu. A le mawhai, o le a makua ia kili ai o ngā whaakupula ia le corrupt i ko kongu o makanga luenga kai koa kasi. Ko mai kau mai le la waku ale makanga luenga lea, e whai mawhakai ka inga. O le ofisa o matanga luenga o whamasinonga. O le matanga luenga o whamasinonga. A koa le lua vai koru. E iai le malusi anga ale pane mia marka pengeka marwhainga malo. E ka kuli e se ai le whaamasingo pi o ia e kele ngā whase ai le koa kele male mamalu o le akungu. Ko kau maua male points o kou ie whai ako inga kala ia kauku wa ia ingai kamari i le saungi e kamo mo e lalo va o le fua al fast. E le aise o ngā e kele i kou kala e lau ai ngai kamari i o le kam whai e o i lalo al fast. Ai a le a ko le lua vai kolu e ave ese ai whamasingo ia o le mea piko siri nganga le anga ia kako uma o aila e koe whainkoe whasea. Nga e koe maa whau lava lea ia oe. Oe lea nga whasea i le sui lea. O oe le skakanga le inga le ku le sui lea. O le sui lea o lea ka kouke manga o mia. Inga ia au sia e le dua vai kolu. E ave esa i ka ngaka corrupt ia i ko kongu o le makanga luenga ale mano. Ele o le mea ngā le kauke manga oai. Ele o le mea le ngā le kauke manga ngā oai. Le ayo o le kaimingei. O lea kauke whasea. Kauke whasea i whamasingo.
kau ke whasea ingisi o makanga ruenga leo o ngisi o ai foi. O le au kanga maua lulunga o makanga ruenga malo, lea lava e ka upe ya sa ilele, malanga vaenga wha upu whai. E le ai se au ngā ka kau ke whasea ai. A whaapea la kau ke loko whaakasi, ma kou whaakasi ka kou loko. E le ai se mea ka kou ke mwhaia, o le alme kau ka kou whai, ka kou a maka aku le a. Ai solo mua ai ka ngaka ielo mai whai mai kua inga whaavalvalea, lau mai lea whamasingo, kusi mai aka o lea whamasingo, lau mai komisinga o leo, le whaasea, o le alme kau ka kou whai, ma whau mua, ka kou ke ngā lulu e aku i le a, o le a. E mana o mia nisi sui wha o popo o le tatou vaenga wha upu whai. O ngā whako a mawhai lea, o ngā kali kou manga, o ngā ngai kou ke le mawhau ai lungo Facebook. Kou kau maua mai e ale mea. Ale mea lea ka umea skambongong, oso mai le si kusi mai. Kau whawa lea, o le si sairi, o kou sila e ai, a la sila mai lea. Lasi sila mai fake pages le fa maka iku mai a kule e pa pe wa ai. Nga solo mua ya la ko. So le seo ke fa yaku soli. Lam vale ka ko on sai. Lam vale ka ko on sai. Ele o le mea le nga le kau ke o fai. O le mere kau ke o fai ia suia ku la fongo fa valea. Lea e polonga i ka ngaka o sea ka ko kumu o inga fai. Fai sa ilele malanga vaenga. Ai o markai mingi, ele mawhai. Kou fai ki o la ele me o kua inga kuli ese lea whamasingo, o la ele me kua inga kuli ese lea whamasingo, ele mawhai i le kai milengei. Ele mawhai, ai sea, leanga o la ka akia lea, kula fongo lea asa ilele. Ai sea, ele o a koa le lua vai kolu. E iai le malusi angal palmia malanga pengeka e kiria e se ai kangaka ia kou kau maua mai ke ofo se ia o kou soli. Lava le on sai po ai ia ina kou o le mea leo ka kou wofa masingo ia ngoa mas whamaonginga e se whangongoa e soli ka vai e fo i ufai mai e ama tole ia ai ale ku mai fo ila wa kou whaasea ia ai mai soli ke ofo soli. Iau ke ofo. Wa loa fo i kako wola le ngeila lo langi kau kere imamla mai. Lava le tātou ono sai, tātou tapua ia, mo tātou tatalo. A o alo faiva sui, lea ua tusi o lātou lima, e o i lalo le fua le tātou vaenga wha upu whai. A malo mai ka kou i le lua lea o le upu bongi. Ua le ai ma se mea e toi whaapopole ina ai i tātou. O le a maua le lua vai tolu e suia uma ai ma whaafai ngō fia i loa o na whaia whaai onga ale tātou whai ngā malo e makua i ka sei e se uma ai le au pio ma le au corrupt ai mai se lava. Ko kongo mkanga ruenga o whamsingonga. O le mea ngā luke mawhau ai. Ai le mawhaiona tātou whaia. Pe a le inga ko sui. Lama per ka ko sa ima ka ko whai keke voi le pau le mea. Ka ko wha malo si au i sui o le au tamo e mai vai maunga. Ia mawhale ali tasi tuu i ali tātou taitanunga. A le mea lea o le kau o moa le i fofoa. Fua moa le i fofoa. Walau le ngei maranga. Ai whawhewhea. Pe a malo mai lea sui. E waku ko kongu makua i wha maongi langa lue. E le eise anga koe mawhawhau o iau upu. E koe kangi fua o leo nga. I ngā moa i lola ukale wa koe follow ai oe au lava pua inga. O le mea ngā le whai mai ele au kikei. O le mea ngā le whai mai ele mongi malanga vaenga. O le whai o whamakalanga i mea le i kukupu. Ai ngā o ngā kukupua o soloa si seo. Ko ke fia manga o lai whai ngā mea se lava yelo ongosai. Se pilis, ya alo wha mole. Tatou tapua ia le alo whai vana e
nei foi tu malo ina ia a e manmanuia ia e whape whamanuia mai sui e tōlua oka o le ase si mea le sidi o le ala le si mea kaunka ko whaakali ai tātou whaatali loa mō le whainga malo lua vai kolu wantira ia ngā ke ia le whai mai a lale la ua kongi le si whafo alu le si wha whai ngofie o le mea foi ngā lea kau mawhaia i alfa amasingonga mal whamasingo siri i kaimingei. Whai le mea ngaka i le mawhai i awala pio ma awala se i ngā ia aua lava o ngā ia koa le lua vai koru. Kou kau mau mai. Lava pelong sai ma lava pale pa ia man malu si o tātou a inga. O ke la ngongor wha milionga i lea ngā avaku pea lau wha malos. Avaku lau tu o lalo. A o le tua lalo a ia e le whaapea o ke kango e whaakongu aku o kou leai. O le tua lalo ma whamanatu lava. Tātou tapu ai, pati ta o to ato ina ia. Pati ta o to lava to ina ia, tapu ai ngungu. Tātou tuu atu i le tua, ma le loto atoa. Ina ia tau lau o le moe le mea lea e mana nao iaisi o tātou atu nu. Awa le upumoni, ivas fulma le iwa pasene, lea ua lango ma ua iai fo i latou whātua tuanga, isi a tātou whainga malu. Ia, ole nā, tātou mta upumuri. O lea ua tātou mautinoa. O le ko iai fiki inkia lea ma le Sama Observer. O lea o kako maukingoa. Wale ko iai fiki inkia le ma Sama Observer. O lea fo i kau ke maukingoa. O ke rei loala i e wa o kala i ngā saufai mai o se i le laisenge al Sama Observer. E makua i kele ale sori kula fongo lea kako ke wa ai a kupea wha pefa maongia. Lea e fai ale Observer mua ia kireke ai ngā tau se umu ia le fiki la walu ese. Le se i laisengi. Le i leskala i le toa. Ai o kousila sila i le sau o li poki makuskusinga i e sau. E makua i sa mala mai ai lava le whainga malo. Kusa lava pe la ke i loa makua i se. E kasian mere kau ke wa ai kolea. Whaleanga. Whaoloa kaua. Whaoloko leanga inga ka ngaka lea kungu. E makau kia. Ma ua wha kupu la ia. E pe ua ese le lewa ole iai, ole fesiri. O ai la lea ua ia pūlea mai le Observer. A whai ua se i le laisenge, ai se a ua wha a wau ai pēa le Observer, o ngā whai mai le mawhau lea. Ke lol mele ka welo mawhau tu lou lavar tato a inga whatua tua i le tua sa motas. O lou langona na o au. Ma e le mawhai foi onga alofia e ta tau lava o na o wha leo ai. Ua tau iai si na o wha no anga tele le whainga mā loa tātou. O nei pe fōlinga mai. Ua iai tō langa lea. Ua ku ula foa i ale Observer e le aima se mea o whai iai. E pe fōlinga mai ngal wha makaali le mele o sau whai mai la se i lai senge o le aiai milam. Ai nei pe vai aku. Ai sea. Leanga ua ele o malolo. Ele o malolo. Le upumoni lavalna. Ele o malolo le ngei nguspepa. Kusa o le nguspepa le o la o le ua o la koua ngaia fa soli tu la fono. Le kako whainga malo. Upumongi lavalna. O le nguspepa le ua la koua ngaia ma au maia fake news. Sa fa sala lau sol o le mea piko siringa makaukia. O nga o le sala lau lalangi. Ai le aima se mea arkako whainga malo o whai iai. Fa sa o mai au pe keo se o peang o whai aku. E luak sa o au langona. A wha pea o tō wha whonga mo tō si sila mai. A fo SSA. Ia wha sa o mai a o lea luaku sa o au langona i mea lea o ke wa ai ai. O ai e fito i tonu i ai,
le mata upu lea I tūlanga tau whasalonga. O le mea ngā loki fia I roa. Ai se a ua le whai I se ngā ruenga, e kau sole, ele o I se ki ka ofi, ai le eima se mea o whai I ai. Ngā le pāu al mea lewa ai a kuai, o le kusi mai al government of Samoa pe o whai ak, o kele o fia koe fia kilo au ia ngi kusi ngā al government of Samoa. Ai se a, ua lava le ngā kusinga ngā, e pe e whaapele mai ai le akungu, a lea ele ai se ngā yo inga o whaia. Le se ngā yo inga I whaia, pe kaua inga ku aku. Kaua inga ku aku luma whale, a tonu e o ngā, a ea whaapea, e iaistu langa fo lea tau te le fia ai mo tau whasea mai e tau. Ia o te whamalulu atu ma le nganga maulalo. Ai se a, o le langona ai, ona ua peisi a tātou whai ngā mālo kaimingei. E pei, ua pei o se whai ngā mālo whaianga le e ngofo a lea sau whai mai ang kala kau whaleanga. O le whairuai a lea sau whai mai kala. Ia leo oa isi toe ina ia ale vena ale. O le ngusi pepa lea, o lea e kukua mai le afi, ma le mawhau ai loa, ma kusinga a ngisi o kangaka o lako fake pages. Se I kausila sila nge lava I le kusinga lea. Lea, si sila e velanga vai leo, o le kusinga lea, ngā kusi e le fake page lea o le Freedom of Samoa. E le mai maua se kaimi o ke kali ai lunga I o langa ngai mga o attention. Ai ngā lai lava o mga o share aku le I al singa le al Freedom of Samoa tatou whaasoa. Ona ua matua I le mawhau lava I a nei tu ai ngā singa. So si lai fola I le a fo singa le fai mai. Kama ia ka kou kakalo ia vavenga feoki. Se I sefe le malo, e o I le pale menge ua kele le kuluku, ku ua kupea le akua mo se kaimi mo ngei ka ngaka le alolofa ai afu, o ai oe lau maile ke taxpayer ai tangata whainga luenga ia ke oe, o oe ole mo moku ese o vae maulima, ai mo mongolo ulu I le muli o se puaa, o oe leisi fai pule ngā ua e mai I le pepelo luma o le whamasingonga, I lo walu faifa ko singa ai laku kau ko pepelo. Wangei, ua ia lo vai o le time TikTok. Wako sila la iai le ngangana lea ua sau. E maafua mai asai lele o le nguspepa lea Samoa Observer. Ai sea, leanga ele o iai se mea kako whai ngā malo o whai iai. Boko sila I mea le kalo ngei kangaka. Ia waveoki le afionga ia ale. Oka e so uofo le ngei kangaka sole. E kusa lava pe sau I kua o fake page. A lea kau ke iloa uma o le kangaka ola. E iai longa kama, e iai longa ki ngā. Pe iai sanga whangau. Ai au kou sila Samoa I mea le kalo e kangakangi. Tu lou lava le ngana ngō mga o e waku uma. Ka kalo ia vave o ngā oki. O oe o le momoku e se au vae maulima e momongolo ulu I le muli o se pua. Fai I le tō wha I le ingoa matua. So leo kele I loa kangaka le penga ola mai I se kangaka ola, penga ola mai se mangu. Ele whapea, ke oko whapea mai, ele ingi fōringa le ai. O lunga Facebook, ele mai mauailanga ele isi fōringa. Lea lau kango, e ka ukingo aku lau kala le ia oe lea po o ai lava oe Freedom of Samoa. Kei loa lau kalo mau upu ngai whai mai. E koe fōi aku ia ke oe, I se kaimi laka mai lava. Mo I lava. E koe fōi aku ia ke oe se kaimi laka mai lava. Pe e ke lafi, pe ka aka whaapea ele o whailoa maingi o ngā fōringa o leo ke whai aku.
Olo o pupula masila sila ku fofonga le akua. I lau karokalonga le ua fai ia vave nga oki. Le afionga ele mingska. Kalo fai ya ke oesole. A o se kama ma se kinga nga e wha ngau mai ai. Mo i lava. Mafua mai ai ko inga kangakangi. Leanga o leo wa ai aku. Ele ise mea malo e whai le observa. Ua kakau. Ua kakau. Mea leo whai aku e kako aulangolango. Ongo sai. Ongo sai whai ngā pālo kala i kiki lela alingei. Freedom of Samoa. Ia. Kalo whai ia ke oi. Kalo whai ia ke oi. Walaka mai lale kaimi. E ke wa ai ai. I sesi o koko o iwi ma ango. O ke karkalo i awangi kupu i sesi. O sau wha ngau po olo ka mamalo ki ngā. Ai ia koe fo ia kulava. Ia oe a upu. Se wa ai ai. E mawhai o ngā e mumo ngoa. Le ulu olo ka mamalo ki ngā. I se o se pua. E mawhai. E mawhawhai au ngā whape whaiso kōrua e mwhainga e sau mamongo a mai ave ese mo moku ese vai malima. Ola e soli. Soli. Makua i o uofa nge ngā kasoli. Mo i ala ukala. Wa avea le loko ki ngā ma mea. Ia, oke rei lope ia se si o le fast. Ngā whaien kala whapea. Ia kuile epa mali mongi ki nganga feika a ole ngana ie ku sa okua a ole mele fe mai ole momoku ai momongo le ulu sole ka fe si o walofa ka lo faia oele o te fa malu lua tu malu se tato tu nulo ku inga kurunga I leanga se I ia kele lo para le upo fa mkalai o kele lo afo I po angi la ngonga o iai ngai kangaka Freedom of Samoa. O le iai kangaka I e whai mai o kangakangi o mafia onga le page lea. O ke rei loa iai. O ke rei loa. E le mwhaingo ka uakua. Ai po ai lava o ke le kea. O ke le kea po ai oe. O ke le kea po oe se whawhinge po oe se kamaloa. Pau le mea mau ki ngoa lea o ke whai akua ia oe lea Freedom of Samoa. O rau kuskusinga lea ua whaalele mai lunga lalangi a koa. Whai kau umai sunga I whawhianga inga. Karikongu mai lau kala. Walaka marikai me kupu ia oe. Nga e karikongu na ia. O kera ngonga ele kupu ia oe. Ae kupu sesi e vāvala la kala so kanga ma oe. Se e la ngonga ai le ki ngā. E ke ia ale so aska avale pā mari mei fafo. Nga e lola ia. Manga kua u lau kala nga. Ai po afo I la se au kala sau kusi mai lunga Facebook ya kere kai ngo pole. Kere kai ya ngo pole. Ke o fosol. E mafua uma mai ya sau de kai. Sau ya le observer. O le observer yo makua yo. Lea le observer len kakala mai le mea lea I la fionga ya ale vena ale tu lo lava le fionga le mingska. O le observer nga mafua mai le mea lea. Whaaloko lea ngā I kangaka I mea se ma mea pepelo. Lea la ua iai mako I ngā kuskusinga ia. E le ai a se ngā kuskusinga lea Freedom of Samoa. Ma le li se lea panga leo kongi whalpuipui. Le se ngā. O le mea kongwanga ia kau o le kau whaamakau. Kau whaamakau. Lea la ua avesia tamali I whalpuipui. Ai ngai e whapea la oe ke sola I le iloa oe, ke rola ukala. E wheo lolo, e le leisi tamali I le la, whai loa meang fōringa, lau whai mamā mea uma. A o oe, lau o whai aku. Lea ua o whai aku. A o whaingi pua ngā ia ke oe, e ke le oki. Sei e la ngonga ki ngā le mea Freedom of Samoa. Ngai kat kongula ia. E mafua uma mai la observer. Mea lea ke leng whaiak, o lea el mea ku whaasala lau, whaapusa lau ai whaapea sa ma observer, e whaianga whainga. Nga umanga sau la observer, sau le mawhau kau whaleanga, sau uma ale venga ale, ai oso mai lo markangaka lea.
Ia. Ngā o se manatu vai e tu atu o tafa, ai e pule lava stafu nei e la lona va. O le mea ke pole. Ia, e te refie whai kua ngā kala, ai tātou whaasoa nā newa e ngana fiafi sa mo ai wha maa ngalo mai se ngā ngana se tau au na o a fo ini mana mta upu man manatu vai whaasoa atu e le tusa maso e le tusa ai mara tau fina ngalo. Va ai, o le maa ngai ia whaali mai lava tau fina ngalo e tali mai ai. Ele ai ma se mese, pea ngō whai aku. Ese o tātou langona. Ese o tātou manatu, ai ese le tā ua maleonga e pou ai, makto e fau ai, ia tātou whaasoa i le aso male aso, whamanuia te lele atua ia te oto malava, a wale asto nai, tātou te whilai. Like, share, subscribe i kako channel. Alofa tele atu mus mal whaasoa, whaasai fua.